Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mora dara bái, mukammal asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, sare. Aijja óilde 22 tarík, 4 mas, 2025. Mora dara bái, Bangladecór torfóttun operecon solaibolla ze Mog bagi Bandarban far asé, hínor mazé tarár torfóttun officially elan goijjé de, ar militaryr torfóttun, Bangladec armyr torfóttun kucíc goijjé de, hínor kessú hóbor loi enar. Ar Naikkonsori, Bandarban, ar hás gorí ene hono hában Tombiole hoóde zaga hínor mazé Mog bagi lorasora bec gorí gorédde hínolla bóli hoóne héndilla Bangladec midiyar torfóttu hoódde hínor kessú hóbor loi. Ar Mondur mazé aró matta Mog militaryr torfóttu aiyéna bum ókkol mariyéna hámla gorí giyé de Mog bagi ókkolore hínor kessú hóbor loi enar. Ene ói ze hókumotor torfóttun héndilla military sóban corot diyé de, ér bútore corot mani no lode hínor kessú hóbor loi enar. Israel de Gazzar mazé hámla gorí ene beci beci manúic ókkol mari félaiye. Ar Israel zetodin kobza gorí no fare, etodin foijjonto marat táibo bóli ene elan goijjé, hínor kessú hóbor loi enar sáñzre. Mora dara bái, hás gorí na Bangladecór mazé Mog bagir torfóttu faní kéla kélai baade, yar baade óite héndilla Sittagottún héndilla Sergua foijjonto stadium foin héndilla kolosor foindóre dóri anar kidnap gorí félaiye Mog bagir torfóttun héndilla Mog bagir zin gangster ókkol asé, Mog bagir zin manúic ókkol asé, iíne Sergua foijjonto manúic ókkol loi zai ene házai félonor duara. Foroborti héndilla Bangladecór zin government asé, governmentor torfóttun héndilla Bandarban zin fari zaga ókkol asé, iínor mazé operecon ókkol solaidde héndilla yó dehá zar. Goto hailla ziba operecon solai de íbar mazé héndilla Bandarban fari zaga hínor mazé Mog ókkolottún héndilla hono hában Mog bagir bouta ókkol, ar Mog bagir zuta, ar Mog bagir héndilla batti, wallis ókkol, ar telifon, ar laptop, ar suri, do suri ókkol héndilla beci beci faiye bóli hoóne héndilla Bangladecór armyr torfóttun héndilla elan goijjé héndilla yó dehá zar. Ar sáñte sáñte hás gorí enar zetodin foijjonto Bangladecór bútore Bandarbanore zetodin foijjonto hái félai no fare, etodin foijjonto mumikka zonore barai no zaibo, ar operecon solat tákibo bóli hoóne. Ar stadium faní tazarak goijjé de héçe bútore lagot no failé lekin sóru samana faiyé de hín loi enar manúic ókkol héndilla 10-15 zon gireftar goijjé de Bangladecór hókumotor torfóttun. Iínore sáza diyé dóile foroborti tará manúic ókkol hon zagar mazé aijjé de, hon zagar mazé loi zai ene kidnap gorédde, iín beggín neilaibo bóli ene héndilla Bangladecór fulicor torfóttu hoóde neilaibo dehá zar. Lekin tará zodi sabot no ói, zodi hoó dóile tará sóru samana loi enar, tarár hátiyar loi enar beggín loi fa zadde hámaka, tará ítarare kidnap gorédde, en hoóne Bangladecór midiyar torfóttu hoóde héndilla yó dehá zar. Mora dara bái, enar sáñte sáñte hás gorí enar yar age héndilla Ruby Tower bóli hoóne, héndilla tower or mazé wire fasan, cable fasan gorédde thaim hínor mazé, cable búa gorédde thaim hínot héndilla óde Bandarban farir Mogor torfóttun aiyér héndilla duwá manúic héndilla loi zai enar kidnap gorí félaiye. Already manúic inor ekza hóbor edde no fa. Yar age aró uggwá de stadium foggwar héndilla fóñijja fare loi zai ene kuare. Zohérana gussore rani ene há félaiye Mog bagi fari komine. Yar age aró tinna sairgwá fua foijjonto. Ek ek tokoriban ehónor bútore Bangladecór mazé 11 zonor uore foijjonto manúic ókkol stadium foin beggún 11 zon foijjonto engineer gorí de héndilla manúic ókkol 11 zon foijjonto Bangladecór Bandarban far zaga hínor mazé há félaiye bóli hoóne héndilla Bangladecór midiyar torfóttu hoóde héndilla yó dehá zar. Ar din bodin héndilla Bangladecór zin army asé, army din bodin talac ókkol goríbo, ar din bodin héndilla operecon ókkol solai zaibo bóli hoóne héndilla Bangladecór armyr torfóttun elan gorí de héndilla yó dehá zar. Mora dara bái, enar sáñte sáñte hás gorí Naikkonsori inti de héndilla Bandarban inti ar Tombiole hoóde hínor mazé Mog bagi ókkole din bodin hátiyar loi ene héndilla fare fare guronor duara Bangladecór mazé, Bangladecór ekkuli original Bangladeci manúic ókkol asé, ítarattú héndilla mane ki solafira goitté beci muckil ói giyói. Ar taráttu héndilla durer dare murad zai ene héndilla gas bas kaçi solafira de héndilla hodin manúicottún lorasora goitté beci dhor ói giyói, duk ói giyói. Kiyólla din bodin manúic ókkole dóri ene tará loi zai loi mari félai, noile etoba kidnap gorí félai, noile etoba dóri ene zehol mari de, de hínolla bóli hoóne. Bangladecór hókumotore aros gorí de hás gorí ene publicor torfóttun zin Naikkonsori, Bandarban ar hás gorí ene hono hában Tombiole hoóde zaga hínor mazé Mog bagire lorasora gorédde hín Bangladecór címar mazé Bangladecór ekkul aiyéna lorasora gorédde, hínore zoldittú zoldi rukíbolla bóli hoóne publicor torfóttu aros goijjé. Aró din bodin zodi añára zodi ehón haçe sola haçe soñça hále zodi no ruké, zodi hoó de foroborti Bangladecór Sittang dóra kobza goríbolla bóli hoóne Mog terroristor torfóttun kucíc goríbo bóli hoóne Bangladecór officially uggwá maincé hoiyé de héndilla dehá zar. Ar sáñte sáñte tarár torfóttu hoitó sar de héndilla Yar age Hasinar amolor mazé héndilla military loi join diyéne Mog bagire fura félaibolla buli Arkanottú kucíc goijjíl. Lekin Nakamiyab óiye. Ehóno thaimor mazé Daktor Yunusor torfóttun héndilla mock terrorist zibá asé game ibáre fúrai fela foribó. Ibá Indiyar loi sáat diyé nar, Indiyar Modir loi sáat di, Bangladecór hindure zalar buli hoiyéne ítara game ibá baniyé nar, ya Arkanor mazé ze Rohingya ókkol asé inore fúrai felaiyé, Arkanor mazé Rohingya ókkol asé inore din bade zulum gorat asé, e Arkanor hái ói baade ya Bangladecót tara góli anar hámla ókkol goríbolla buli hoiyéne fúrafúri, tara nezam ókkol gorér buli hoiyéne endilla Indiyaye hátiyar der, Indiyaye soru samana der, Indiyaye háiddo ókkol der buli hoiyéne endilla Bangladecór pablikor torfóttun elan gorér de endilla yó dehá zar. Morador bái, enar sáte sáte hás gorí enar ze ekkán Mondur mazé hás gorí enar Mondu, Buzidán, Rasidán tinnán foijjonto Mog bagir torfóttun militarittú kobza gorí felaileyó, lekin militari aijjó foijjonto Mondu, Buzidán, Rasidán tinnán zaga ín foóra no félai enar. Gotá hailla yó endilla tokriban zet loi aiyé enar ze ekkán hono hábar endilla Mondur doine ze ekkán Sarikomba buli hoó, Sarikomba Mog farar mazé mari enar, tinnán foijjonto bum ókkol mari enar, bodda bodda bum ókkol mari de enar. Wafes giyó buli hoiyéne endilla Mog bagir torfóttu hoó de endilla yó dehá zar. Officially tarar torfóttu endilla manúic zodi moijjé zodi hoó de óile tara manúic moijjé buli no hoó, militari pablikor hámla goijjé buli hoiyéne tarar torfóttu elan goré de endilla yó dehá zar. Ar hás gorí na aijjó foijjonto hodún manúic moijjé zibá militari hámla goijjé de ére hozon manúic gele ar hozon manúic mori giyói, ar hodún soru samana luksan óiye, ennan aijjó Mog bagir torfóttu officially elan no goré. Ar hás gorí na hono uggwá Rohingyar torfóttu zaiyéne zaga ín amma sai no fare de tolla, hono uggwá Rohingya aijjó hoói no fare buli hoiyéne endilla juab der de endilla yó dehá zar. Morador bái, enar sáte sáte hás gorí enar fura Bormar bútore hás gorí militari NUG hoó de parti be zodi córot dile yó sóon foijjonto yar age córot dil de hín militarir torfóttu mani no lor. Ehóno thaimor mazé tarare hás gorí na mitingor sáte mamalar hól goríbolla zin siyasi polisi hísabe gorí na hátiyar dóijje de asé, hátiyaror eri enar siyasi hísabe gorí bángi enar ze hono ekkán hotare báñgi fare, ze hono ekkán hotare ezzon ezzon milai fare buli hoiyéne. Toi hás gorí na tarar torfóttun hátiyaror eri enar din bodin mumkin zon bari zar de inore bon gorí enar siyasi mamala hísabe gorí militari loi mili enar báñgi fela buli militarir torfóttu kucíc goillé yó, NUG torfóttu héndilla dol óibolla tarar torfóttu kucíc no. Ar tara zenne ze ekkán somon córot diyé héçe bútore ín zodi militariye zodi kobul háiye ín zodi hoó de óile, te foroborti tara mitingor sáte fura Bormar mamalar hól goríbo buli hoiyéne NUG hókumotor torfóttun héndilla ar PDF or torfóttun ar TNLA r torfóttun héndilla elan goijjé de héndilla dehá zar. Morador bái, hás gorí enar ehóno thaimor mazé fura Bormar mazé ondori goi goi, ehón zin Mog terrorist asé ine fura Arkanor mazé maa bonore zulum gorer gorer, ehón Bangladecóre zulum goríbolla tarar torfóttun mone hoó de tolla Indiyar Modi thiañ diyéne zulum cúru gorí diyé. Te hétolla de morador bái, hás gorí gorónor bútore zin maa boin ókkol asé, beggúnolla dua goríba acá gorí. Ar hás gorí enar añárar Rohingya báiyain boinain refugee camp ottu wafes kene zai fari, e babe beggúnolla dua goríba acá gorí. Aijja ar hábor óilde dúra no fadre video beci beci share goríba, take fottí uggwá báir hásé adinda gorí enar. Ar zodi ador lage zodi hoó de óile Arakan News TV r mazé, Rohingya News TV r mazé uggwá subscribe goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.